Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul ay Iqbayliyen. Donc, ad d-iniɣ belli atan tamurt taqbaylit terfed iman-is s yiman-is. Nekk ad d-iniɣ kra n leḥwayeǧ akken i t-ttxemmimeɣ, akken i t-ttwaliɣ. Nekk ad s-iniɣ, a baba, d nekk i k-ixedɛen. Truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. A yemma, d nekk i kem-ixedɛen. Truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. A gma, d nekk i k-ixedɛen. Truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. A weltma, d nekk i k-ixedɛen. A weltma, d nekk i kem-ixedɛen, truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Ad d-iniɣ, kulci yekka-d sɣur-i. Kulci yekka-d sɣur-i, a lǧiran-iw, a taddart-iw, a kra n wid ssneɣ, a leḥbab-iw, ay aɛdawen-iw, d nekkini i ken-ixedɛen, mačči d kenwi. Ay Iqbayliyen, akka akk i ilaq ad tettwalim iman-nwen ar lemri. Aql-aɣ nexdeɛ akk imawlan-nneɣ, nexdeɛ akk taysetmatin-nneɣ, nexdeɛ akk laṣel-nneɣ, nexdeɛ akk ibabatin-nneɣ, ibabaten-nneɣ, nexdeɛ akk lejdud-nneɣ, nexdeɛ lǧiran-nneɣ, nexdeɛ xwal-nneɣ, nexdeɛ leɛmum-nneɣ, nexdeɛ taddart-nneɣ, nexdeɛ taqbaylit akken tella s umata. Nettwaxdeɛ akk u nxeddeɛ. Donc ad d-iniɣ Iqbayliyen i mazal ugin ad dduqsen. Iqbayliyen ur ilaq ara ad ilin n wid ixeddɛen imawlan-nsen, n wid ixeddɛen laṣel-nsen, n wid ixeddɛen tawacult-nsen. Ass-agi, yewweḍ-d lweqt anda ad tmeyyzeḍ. Ur k-nniɣ ara ḍleb-d ssmaḥ, meɛna aki-d, aki-d, wali-yi-d akken waliɣ. Wali-yi-d akken waliɣ. Ilha. Ilha akken waliɣ, ad yi-d-twaliḍ. Ini-yi-d akken iniɣ. Surtout s teqbaylit. Acḥal icbeḥ. Acḥal icbeḥ ma theddreḍ s teqbaylit. Acḥal icbeḥ mi ara d-nemqabal s teqbaylit. Acḥal icbeḥ mi ara nemwali s teqbaylit. Acḥal icbeḥ mi ara nemlil s teqbaylit. Acḥal icbeḥ. Acḥal icbeḥ mi ara nettru s teqbaylit. Acḥal icbeḥ mi ara nefṛeḥ s teqbaylit. Acḥal icbeḥ ma akkenni ara nɛeggeḍ akk. Nekkni d Iqbayliyen, nekkni mačči d Aɛraben, nekkni ur neḥwaǧ ara ayen ara ɣ-yekksen laṣel-nneɣ, ur neḥwaǧ ara tineslemt ara ɣ-yekksen yemma-tneɣ, ur neḥwaǧ ara tamurt anda ara ilin wigi. Ur ken-neḥwaǧ ara, ad ken-ihdu Ṛebbi. Neḥwaǧ tamurt-nneɣ, nḥemmel-itt. Tamurt-nneɣ, akal-nneɣ, nḥemmel-it. Ay Iqbayliyen, aql-aɣ akal ara yettru. Akal n teqbaylit, il est en train de pleurer. Akal n teqbaylit neblisi-t. Akal n teqbaylit ncerreg-as tasa-s. Akal n teqbaylit neẓẓem-as taɛebbuḍt-is. Akal n teqbaylit nḍegger-it, nrekḍ-it. Ay Iqbayliyen, il est temps ad d-nuɣalet, xaṭer akal d tayemmat, akal d tababat, akal d laṣel, akal d tagmat, akal, akal-nneɣ. Ur d-heddreɣ ara ɣef win ixedmen, ɣef wid ixedmen l'association-nni neɣ le mouvement-nni Akal, mačči d annect-nni. Ad d-heddreɣ ɣef wakal-nneɣ. Akal ay atmaten. Akal ɛziz fell-aneɣ. Mi ara d-nini akal nekni, teẓram d kullec. Ass-agi bdiɣ ferḥeɣ. Yebdi-d lferḥ. Am ssellum ad nettali taṭerǧet, taṭerǧet. Ad nettali yiwen yiwen, on fait un pas de plus en plus, ad nleḥḥu ar zdat. Ad sen-iniɣ akk i la diaspora, akk wid iqeddcen i Fransa, xaṭer kunwi ahat aṭas ur twalam ara, aṭas i iɛetben, aṭas i yeffeɣ leɛqel dagi. Parmi eux-mêmes nekkini, ḥader ad s-tinim ssusmeɣ, ḥader ad s-tinim d les lives kan i xeddmeɣ, ula d nekkini aql-i deffir akk n wannect-agi, ur d-heddreɣ ara d acu xeddmeɣ. Umbeɛd, ce n'est qu'après, alma d asmi ara tefru, ara d-ibin akk lɛebd iqedcen, lɛebd ixedmen, lɛebd, de toute façon, ad d-ibin. Xas akka nekkni s Leqbayel, ntettu. Lameɛna, xas tettuḍ-iyi, nekkini, ar yiman-iw, ad iliɣ à l'aise, ferḥeɣ s wayen i xedmeɣ, s ufus i d-fkiɣ, s tayet i d-muddeɣ i tmurt taqbaylit. Ara tettwalim lḥala tekmaṣi tettṣeggim, ad tettqeɛɛid iman-is. Meɛna ilaq ad teẓrem belli d kunwi s yiman-nwen i irefden iman-nwen. Mačči s xawa xawa, mačči s ddewla. Ilaq toujours ad tawim annect-agi deg iqerray-nwen. Ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Ur tettut ara. Mi ara d-teffɣem deg wass n lǧemɛa, ulac xawa xawa. Ma teffɣem deg wass n lǧemɛa bac ad tekksem ddewla, Lezzayer, ffɣet-d kan gar-awen s Yiqbayliyen. Ulac Racad, ulac Lyas Reḥmani, ulac Ben Sdira, ulac Ziṭuṭ, ulac Amir DZ, ulac Tebbun, ulac Ɛmer Buzwa. Tura, ma teffɣem-d, mačči bac ad tekksem, ma teffɣem-d bac ad d-tawim l'indépendance de la Kabylie, parce que d tagi i yezwar lḥal. Axaṭer ma yella mazal ur nesɛi ara, amek ara s-nsemmi, tiɣerɣert nneɣ nekni tmurt taqbaylit, ulac d acu nezmer ad nexdem, ulac win nezmer ad nɛiwen, ama d les Rifains, ama d Icawiyen, ama d l'Aurès, ama d Muɣel, ama d les Libyens, ama d ugad inṭerren akk, ugad yellan akka am nekni, ass-agi, peuple opprimé, ulac d acu nezmer ad nexdem. Ilaq ad nesɛu tiɣerɣert ay atmaten, ad neqqim i tɣerɣert-nneɣ, ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nemcawar gar-aneɣ, ad nexdem leḥwari-nneɣ nekni, syenna mi tesɛiḍ lḥara-inek, tesɛiḍ tiɣerɣert-ik, syenna i tzemreḍ ad tmuqleḍ ar zdat d acu ara txedmeḍ. Ass-agi aql-aɣ deg yir lḥala. Lameɛna aṭas, aṭas i kumaṣin ttakin-d les bac plus 5-nni, xas akkenni llant tlawin nettwali s lḥiǧab, ur ẓriɣ ara ad iṣṣer Rebbi taswiɛt, d aya akken qqaren, s lḥiǧab ad tḥetteb iṣurdiyen i d-jemɛen Yiqbayliyen. Nekk ad d-iniɣ, yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ akken tilawin am tidak. Ur ẓriɣ ara acuɣer, acu tent-yewwin, ayɣer mačči d amendil, ayɣer mačči d tafsimt. Nettwali-tent sur les réseaux sociaux, d tameṭṭut s lḥiǧab ad tejmeɛ iṣurdiyen n tmurt taqbaylit. Je suis sûr et certain, dduṛu ur tettaweḍ ara ar umkan-is. Ad truḥ akk, ad truḥ akk ar l'Arabie Saoudite, neɣ ad truḥ anda nniḍen. Je suis sûr et certain, wigi les salafistes-agi, neɣ tisalafiyin-agi, d takerḍa i ttakrent. Usant-d, wigi les salafistes usan-d ad akren. Ur d-usin ara ad xedmen ayen yelhan, ur ttaket ara laman i les salafistes, xaṭer ad twaliɣ aṭas les cagnottes i yellan, les cagnottes d win akkenni, akka Mḥemmed Aberkan, ah? Akken i qqarent, briɣ i uqerruy-iw. Tameṭṭut ma tḍegger amendil ar lqaɛa, akkenni ula d nekkni. Alors, ḥadret iman-nwen, wigi akk, bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim, yettaken lfatiḥa i yiṣurdiyen, wigi d ixeddaɛen n Ṛebbi. Wigi ulac d acu zemren ad xedmen. Ulac d acu zemren ad xedmen, ḥaca takerḍa, ḥaca ma rran lḥaǧa ar lǧib. Ur ten-ttamnet ara. D ixeddaɛen n Ṛebbi. Kra n win yettẓallan d axeddaɛ. Kra n win yettamnen s lislam d axeddaɛ. Kra n win yettabaɛen iɛerbuben yettmeslayen s taɛrabt d axeddaɛ. D ayagi ṣḥiḥ i sen-iseḥfeḍ yiwet tektabt-nni yesɛan akken la preuve, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ad truḥeḍ, par exemple, ar la Chine, llant 900 n dyanat, yerna atna ad ɛacen akken. Nekni, yiwet dyana, win akken ara yenɣen, ad s-yini Allahu Akbar, win akken ara yemmten, ad s-yini Allahu Akbar. Awd-as ad tesker tura. Yiwet tektabt. D win akken yeqqaren Allahu Akbar mi ara ineɣ, wi yenɣa d win akken ad s-d-inin Allahu Akbar mi yemmut. Nettwali-ten. Allahu Akbar ad yettiri, Winna yenɣa akken, ad s-d-yini Allahu Akbar, yemmut. Allahu Akbar, yemmut. Allahu Akbar, ad yettiri. Tagi d taktabt. Ḥwaǧeɣ ara taktabt am tagi nekkini. Tagi mačči d taktabt tagi. Tagi ad tt-rren anda tt-id-wwin tagi. Llan ileɣman, nesɛa ileɣman di ṣṣeḥra, ad awin taktabt-nsen akkinna, ad ruḥen. Llant tqerɛatin, ma bɣan d badwa, ma bɣan d lbirra, ad sen-naččar icwariyen n lbirra, ma bɣan d ccrab, pourvu que ad ruḥen. Ma d aman ur nesɛi ara. Yečča-ten akk Tebboune i Lmuradiya. Sefsed-iten akk. N'a pas d'eau. Aman, ma d lbirra, ccrab, la, yella. Ad nesservi, ma d aman ur nesɛi ara. D'ailleurs, wulfen nutni, ifad wulfen i ccer. Tamurt taqbaylit temleḥ, tecbeḥ, tesɛa ijeǧǧigen, tesɛa lxux, tesɛa ṛṛemman, tesɛa afelgu, tesɛa azemmur, tesɛa iniɣman, tesɛa lexrif, tesɛa tansawt, tesɛa bibras, tesɛa taɣeddiwt, tesɛa claḍa, cerregriḍ, tesɛa semmum, tesɛa berwaq, tesɛa kullec tmurt taqbaylit. Ur nxuṣṣ ara ay atmaten. Aɛrab ulac d acu yesɛa. Mer yettaf ad yessenger, ad yeqqim i lḥala-nni-ines n zik. Wigi umi qqaren les Bédouins. Ibedwayen-agi usan-d ar ɣur-neɣ, atnad cewwlen-aɣ. La preuve, tettwalim i 62 ar ass-a d acu ɣ-xedmen, ahan rran-aɣ tamurt d lmecmel, ulac d acu s-d-ǧǧan. Ass-agi, ayen akk i ṣerfen iṣurdiyen, lpitrul ččan-t, wwin-t, ayen akk i xedmen. Imaginez-vous, mi ara d-tḥesbeḍ acḥal iṣurdiyen swayes ttxelliṣen limamat-agi, d ayen ara tebnuḍ chaque année deux hôpitaux dans une daïra, neɣ di la wilaya. C'est des milliards d'argent i yettruḥun i wacu? I ccmayt-agi yettkellixen s wawal n cciṭan. Parce que Ṛebbi ur k-yeqqar ara ruḥ zlu, Ṛebbi ur k-yeqqar ara ruḥ ad tenɣeḍ, Ṛebbi ur k-yeqqar ara ruḥ ad d-takreḍ, Ṛebbi yettweṣṣi ɣer wayen yelhan, Ṛebbi neɣ nekkni Aqbayli ad k-yeqqar kan ruḥ ad txedmeḍ. Ad k-yeqqar tidi merrɣen bac ad teččeḍ. Ad k-yeqqar c'est avec des mains sales qu'on mange du pain blanc. Wigi xaṭi, wigi mu tesɛiḍ ara, ad k-inin a Si Ṛebbi ad k-d-yefk. Ah oui, acḥal depuis 68 d-yefka ara. Ad refdeɣ ifassen-iw, ad iqerḥen-iyi deg yigenni, armi ɣlin, ur zmireɣ ara ad ten-refdeɣ. Wigi d lxerṭi. Donc, ay Iqbayliyen, ad tettwalim. Il est temps, justement, il est temps ad takim, ad takim, ad takim, ad takim, ad teẓrem belli leǧwameɛ-agi d taxeṣṣart i wen-bɣan. Imagine-toi, l'Arabie Saoudite, anda i yella Muḥemmed-agi-nsen, anda i yella cciṭan-nsen, anda i yella, anda ttruḥun lḥeǧǧaǧ, i d-yettawin-d acḥal imelyaṛen i d-jemɛen, ur sɛin ara ayen nesɛa nekkni i la Kabylie leǧwameɛ. Wwet-as ad tekker tura. Tura, ma ur tessinem ara, yella Google, ruḥet in-as acḥal i llan les mosquées di l'Arabie Saoudite, acḥal i llan les mosquées di la Kabylie. Donc, ilaq nekkni mekkan-i tura ad tt-id-nawi ar la Kabylie. Tura lḥiǧ-nni, l'Arabie Saoudite ad d-ttruḥun ad ttḥuǧǧun ɣur-neɣ. Akk wid yettruḥun tura lḥiǧ, ad ttruḥun ar la Kabylie, init-aɣ-id kan anda ara nerr mekkan-nni, anda ara nerr cciṭan-nni. Cciṭan-nni, awit-t-id ar Lqahra. Nesɛa iẓra dinna deg wasif, y a pas de problème. Ad wen-d-neznuzu iẓra meqqar ad terǧam. Ma d lkaɛba-nni-nsen, lkaɛba crifa, walit-d. Tebɣam ad tt-nplasi di Ǧerǧer, neɣ anda ad tt-nplasi, ad nejmeɛ iṣurdiyen ula d nekkni nnuba-nneɣ, axaṭer nɣelb-iten leǧwameɛ. On est musulmans mieux que les musulmans. On est arabes mieux que les arabes. On est surtout nekkni s Leqbayel. Anda kan leḥḥut ay atmaten? Anda kan leḥḥut? Iɛreq-awen ubrid-nneɣ. Et pourtant, gudruni tura, zik-nni meqqar d la piste. Ad s-tiniḍ iɛreq-iyi ubrid, yečča-t inijel, yečča-t umadaɣ, akken teqqarem. I tura, tura tout est goudronné. Tura ad twaliḍ abrid, ad telḥuḍ deg ubrid. Acu k-yawin ar lfus? Acu k-yawin ar lfus? Lḥu deg ubrid tura ay Aqbayli. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Wid yemmuten, iɣsan-nsen di ṛṛeḥma, wid yeddren, ad sen-d-ifk Ṛebbi ccfa, wid yeddren, ncallah ad d-izzi, qqaren-ak après chaque pluie, il y a le beau temps, ad tuɣalem ad tferḥem, ad iɛeddi uzaylal-agi, qqaren-as azaylal, ad iɛeddi uzaylal, wa tgerrzem, wa tferḥem, wa nemlilet, wa nqeṣṣer, ad nuɣal ar ccḍeḥ, Wa neɛyu netthuzzu ammas, iḥudd, neddaq, rbaq, rbaq, ad neɛyu nettneggiz, ah? Ulac, ur yettfat ara wannect-agi. Annect-agi ur yettfat ara, ay atmaten. Ur yettfat ara. Ur yettfat ara wannect-agi. Ay yettfaten tura, mu nexdim ara, mu nqerreɛ ara lehlak-agi, a ɣ-yawi akk dinna, wi kullec yettfat. Ah, on n'a rien foutu. Mais ass-agi, ad s-iniɣ akk i wigad iqedcen, i les bénévoles, akk ttwaliɣ-ten di les réseaux sociaux, heddren-d msakit, ama d ṭṭebbat, ama d ifremliyen, ama d les jeunes de chaque village, de chaque ville, de chaque commune, ad ttazzalen, fkan-d asurdi, llant tlawin i d-ifkan tixutam, sensali, llan, nuɣal d ṣṣenduq taḍamun-nni iɛeddan akken i ɣ-yewwi Lḥusin Ayt Ḥmed, i d-yewwḍen diɣ ass-agi, ɣef l'oxygène. Lḥusin Ayt Ḥmed yewwi-yaɣ ṣṣenduq taḍamun, bac ad nawi listiqlal, ad nawi l'indépendance, Tebboune yewwi-yaɣ akk ayen nesɛa iṣurdiyen, ayen nesɛa n ddheb, ṣṣenduq taḍamun, bac ad d-nawi l'oxygène nrespiri, alors que l'oxygène, yeɛni, ma yella d ṣṣeḥ, qqaren-ak Rebbi, Rebbi, wigi tura heddren, Allah, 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 Allah-agi, normalement, il va pas interdire la respiration, il ne va pas interdire l'oxygène quand même. C'est incroyable. Mais anda llan Waɛraben, il faut vous attendre à des catastrophes. Anda llan yinselmen, ḥaca ayen n diri ara d-yawḍen. Tamurt taqbaylit, lukan ulac inselmen, ur tt-yettaɣ ara wayagi ken-yettaɣen akka ass-agi. Wallah, ma yuɣ-iken wayagi ken-yettaɣen ass-agi. D annect-agi ken-yeǧǧan, axaṭer l'islam yettarra-ken en arrière, marche arrière, marche arrière, marche arrière, ḥbes din, alma d-tufiḍ iman-ik tewteḍ lḥiḍ ar deffir, neɣ teɣliḍ ar uḍar n lebyur. Ur yenɣa-yaɣ marche arrière, l'islam marche arrière i ileḥḥu. L'islam ur ileḥḥu ara marche avant. Ad yettwali akkagi, ad leḥḥuɣ ad waliɣ. L'islam ileḥḥu marche arrière. Ad ken-yettarra ar deffir. 14 siècles, 14 siècles, d winna kan, d winna kan, d winna kan. Waqala, waqala, waqala. Dayen, neɛya. Neɛya, ay atmaten. Akit kan i Leqbayel. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.